M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu programu yathu imeneyi yomvetsera komanso kutanthauzira mawu a Mulungu. Lelo ndi lachitatu pa 11 February 2026 ndipo tili mulungu wa 5 munyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu mutu 10 ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Lawrence Makonyola wa Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. John's Dzundu Church, St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amthenga woyera ndi monga adalembera Marko woyera mutu 7 ndime ya 14 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Werem achipani cha Komboni Missionaries MCCJ kuchokera ku St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Pa masiku amenewo mfumukazi ya ku Seba itamva zambiri ya Solomoni yobukitsa dzina la chauta, idadza ku Yerusalemu kudzamuyeretsa ndi mafunso apatali. Idabwera ndi atumiki ambiri ndi ngamira zonyamula zokometsera zakudya, golide wambiri ndi miyala ya mtengo wapatali. Itafika kwa Solomoni, idamuwuza zonse za kumtima kwake. Solomoni adayankha mafunso ake onse. Padalibe kanthu kalikonse kobisa kwa Solomoniyo kamene sadathe kuyimasulira mfumukaziyo. Tsono itaona nzeru zonse za Solomoni, nyumba imene adamanga ija, chakudya pa tebulo pake, mene zidakhalira nduna zake, mene ankasungira mwambo atumiki ake ndi zovala zawo, atumiki ake opereka zakumwa, ndiponso nsembe zake zopsereza zimene ankapereka ku nyumba ya chauta. Mfumukaziyo idangoti kukamwa pululu, kusowa chonena. Pamene idauza mfumu Solomoni kuti, zimene ndinkamva ndili ku dziko la kwathu, zonena za ntchito zanu ndi nzeru zanu, nzoonadi. Zimene sindazikhulupirire mpaka nditafika ndikuziona chamaso. Ndipotu anthu sadandiwuze zonse, ngakhale nditheka lomwe. Nzeru zanu ndiponso zabwino zimene muli nazo zikuposa zimene ndinkazimva. Ngodala anthu anu, ngodala atumiki anuwa, amene amayima pamaso panu nthawi zonse ndikumamva nzeru zanu. Atamandike chauta, Mulungu wanu, amene wakondwera nanu nakukhazikani pa mpando waufumu m'dziko la Aisraeli, chifukwa choti chauta adakonda Aisraeli mpaka muyaya. Wakuyikani kuti mukhale mfumu yolamulira moyenera ndi mwachilungamo. Itanena zimenezo, mfumukaziyo idampatsa mfumu Solomoni golide wa makilogalamu 4,000, zokometsera chakudya zambirimbiri, ndiponso miyala ya mtengo wapatali. Sikudafikenso konse zokometsera zakudya zochuluka chotere, monga zimene mfumukazi ya ku Seba idampatsa mfumu Solomoni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Marko woyera. Tiwerenga Marko mutu wa 7 ndime ya 14 kulekera 23. Pa nthawi yomweyo
Yesu adayitananso anthu aja kuti adze pafupi, ndipo adawawuza kuti mverani nonsenu ndipo mumvetse bwino. Palibe chinthu chochokera kunja ndi kulowa mkati mwa munthu chimene chingathe kumuyipitsa, koma zimene zimatuluka mwa munthu ndizo zimamuyipitsa. Yemwe ali ndi makutu akumva amve. Pamene Yesu adasiya khamu lija la anthu nakalowa m'nyumba, ophunzira ake adamfunsa za fanizo limeneli. Iye adawayankha kuti, kani ngakhale inunso simumvetsa? Kodi simukudziwa kuti chilichonse chochokera kunja ndi kulowa kwa munthu sichingathe kumuyipitsa? Pajatu sichilowa mu mtima mwake, koma m'mimba, pambuyo pake nkumakatayidwa kuthengo. Adatinso, zimene zimatuluka mwa munthu ndizo zimamuyipitsa, chifukwa mkati mwa mitima yathu ndiye mumatuluka maganizo oyipa, zachiwerewere, zakuba, zakuphana, zigololo, masiriro, kuyipa mtima, kunyenga, zonyasa, kaduka, kunyoza, kudzikuza ndiponso kupusa. Zoyipa zonsezi zimachokera mkati mwa munthu ndipo ndizo zimamuyipitsa. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Yesu akuphunzitsa gulu la anthu kuphatikizapo ophunzira ake amenenso ali mkati mwa chinamtindi chimenechi, ndipo asanayambe kuwaphunzitsa akuwapatsa warning kuti mverani nonsenu ndipo mumvetse bwino. Nonse amene muli apa mumvere zimenezi ndipo mumvetse bwino, kuphatikizapo ophunzira ake. Koma chimene tikumvetsedwa tsopano, atamaliza kuphunzitsa, ngakhale Ambuye Yesu adawawuza kuti nonse mumvetse bwino zinthuzi, ophunzira Ambuye Yesu atachoka pa msonkhano abwerera ku nyumba, adapita tsopano nkukafunsa kuti kodi fanizo limene lija matanthauza kuti chiyani. Ndi Ambuye Yesu akudabwa kuti kodi inunso simunamvetse, chifukwa Ambuye Yesu amayembekezera kuti ngati nkusamvetsa akhale anthu amene mwina samakhala nawo nthawi ndi nthawi, anthu amene samalowa mklasi ya Ambuye Yesu, anthu amene samalemba nawo notes ndi assignment, ma continuous assessment a Ambuye Yesu. Ndiye akuti kani inunso simukumvetsa? Pamenepa kuti nanga amene samakhala ndine tsiku ndi tsiku, amene samapemphera nane, amene achali chiyanga samvetsa bwanji? Ambuye Yesu amayembekezeranso zazikulu kwa inu ndine, kuti pamene timamutchula mmawa, masana, madzulo, pamene timampembedza usiku uliwonse, mmawa uliwonse, la Mulungu lilonse, tikuyenera kukhala anthu odziwa mophweka, ozindikira msanga kuposa ena amene amabwera apo ndi apo, apo ndi apo, kuti atifunse za chiphunzitso cha mpingo. Tikuyenera ife kukhala okonzeka ndi kunena kwa aphunzitsa ena, chifukwa akudziwa kuti timakhala ndi nthawi, timakhala ndi mpata, timacheza naye tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi. Komano nthawi zambiri zimachitikanso monga ophunzirawa zawachitikira, kuti m'malo moti nawo akhale omvetsa namba 1, akukhala nawo chitseka khomo, chifukwa chakuti mwina they were distracted. Pali zinthu zina m'malo moti akhale ndi chidwi, mwina amangoti Ambuye akulankhula, mwinanso sakulankhulira ife, akulankhulira awo. Ambuye Yesu akamaphunzitsa, Ambuye Yesu akamalankhula, samasankha kuti mawu awa ndikufuna ndingolalikira kwa anthu amene sapita kuchali chokha, mawu awa ndikufuna ndingolalikira kwa amene sapereka mtulo. Muluzu wa galu ndi umodzi, aliyense mawu amamukhudza mwa njira ina kapena inzake. Zimene zimachitika akhristu ena, kuti pamene pakugawidwa mawu a Mulungu, pena timaona ngati mawu aja satikhudza ndi sitimamvetsera bwino, komanso kupatula kusamvetsera bwino timati yayi mawu awa ndi kuti akadabwera uja amachita zigololocha, chifukwa kuti mawu akhudze iyeyo. Leloli amene akadabwera ndi uja amaba uja, chifukwa abambo alalika kwambiri zokhudza wakuba. Iye uja akatokhala wakuba kuti mwina amaoneka poyera, amagwidagwida, koma ndani amene sakuba, amene angayimike mkono kuti ineyo chibadwireni chaching'ono ndi chachikulu ndisanabeko. Ambuye Yesu akamalalikira, akulalikira inu ndine. Iye lero alalika uthenga wabwino, inu mahule bweza uno mutabwera lero kuchalichi.
ifenso tili nkauhule kena kake mwina kanchifinyira kamene anthu samakadziwa. Mahule sokhaja amene amayima mphambano za misewu amakhala anthu enanso akupanga uhule wobisira, anthu uhule ali pa banja, anthu uhule atavala masuti, anthu uhule akuyendera mapulado. Ndio samanena kuti ulaliki umakhudza iwo aje, ayi ukukhudza aliyense. Mukaufiti kena kake ngakhale sitimakwera tsache, mukupulupudza kwina kwake ngakhale sitimaonekera, mukuba kwina kwake ngakhale sitimagwidwa, mucorruption ina ake ngakhale inde ACB sangatifufuze. Ambuye Yesu akuyembekeza kuti tonse tidzimvetsa bwino, pasapezeke kagulu kamene kaona ngati kuti ife tikuyenera kukhala pa benchi chifukwa zathu zidayera kale. Aliyense ali pa ulendo, aliyense akuyenera akwere chombo chimenechi, aliyense akuyenera ajoine trip imeneyi yomamvetsera bwino mawu a Mulungu, nkumadzifunsa kuti kodi mawu amene alalekidwa awa mwina si 100% abwera kwa ine, mwina si 80% akubwera kwa ine, koma kodi pa ineyo ngakhale nka 2% akufuna ndisinthe ziti, chifukwa chakuti aliyense pa moyo wake ngakhale akhale munthu oti mwina mwake amalimbikira chotani aoneke holehole, ali ndi assignment ndi Ambuye Yesu, ali ndi ntchito koti agwire, ali ndi ndime yoti agwire. Tonse tizimvetsera bwino akamalalikira mawu. Tisamati mawu atsopano angofikira kwa atsogoleri amene amadya ndalama za mtulo. Ife mwina si mtulo, komanso mwina sitingadye za mtulo zivoti mpata oti tiyendetse za mtulozo ndi umene utisowa, koma kuti titakhala ndi mpata ochita zimene ena timaloza nazo zala zija akupanga, tingapange chimodzimodzi kapena tingapange zosiyana ndi amene timaloza zalacha. Mawu a Mulungu akamalalikidwa amandikhudza ineyo ngakhale ndi 2%, ndi assignment imeneyo yakuti ndichite ndisinthe moyo wanga. Ngakhale kundikhudza 20%, ndi assignment imeneyoyo kuti ndisinthe moyo wanga. Chimene tuchingakatilepherese kulowa kumwamba katukhala kapisi kakang'ono mwina konga kasingano kukatilepheresa kulowa kumwamba sichingakhale chachikulu yayi. Lamulo lija ndi lachikondi. Timaligwiritsa ntchito bwanji, timalikwaniritsa bwanji pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kwa abale athu amene timachezana nawo, amene timamvana nawo, komanso ena amene mwina sitimvana nawo, timakwaniritsa bwanji. Tikubwereza kunena kuti pamene mawu akulalikidwa aliyense amankhudza, ndipo Ambuye Yesu akuti ndi chidwi akuyembekeza kuti ifeyo tikhale anthu odziwa zambiri, chifukwa chakuti tsiku ndi tsiku timamvetsera mawuwa, tsiku ndi tsiku timapita ku nsembe za misa, tsiku ndi tsiku Ambuye Yesu amalowa mwa ife kupyolera mu sakramenti la Ukaristiya. Tisire okhawo mwina amene samakhala ndi chidwi chobwera ku chalichi kuti amadziwa zochepa, komanso kusadziwa zochepa sikusonyeza kuti sukalowa kumwamba. Okalowa kumwamba ndi amene amachita chifuniro cha Ambuye, ndiponso okalowa kumwamba sosamala zachikunja zokha, zamaonekedwe zokha. Okalowa kumwamba ndi amene sakuba, ndi amene sachita chiwerewere, ndi amene sakupanga zigololo, ndi amene sakupanga masiriro, ndi amene sapsa mtima, komanso ndi amene sapanga kaduka, komanso kunyoza ndi kudzikuza. Zimenezi ndi zimene Ambuye Yesu akuti zimamwipitsa munthu. Inuyo ngati simudya nkhumba mupeze zifukwa zina. Kusadya nkhumba kuti mukalowa kumwamba, for sure Ambuye Yesu mwini kumwamba akukana zimenezo yayi. Tisadye nkhumba pa zifukwa zathu, koma pokalowa kumwamba tiyeni tisiye kaduka, tisiye masiriro, tisiye nsanje, tisiye ufiti, tisiye kuphana. Pakutero ku paradizo kukatsekuka ndipo Ambuye Yesu akatilandira. Amen.